Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Upper Deopani Bura Singnar arong asar Mohen Singnar akeng chek achor kesak chok pen akeng kekangpreng ajok pameklu nonpu anta choklem un-e chodam un-e pin pu abirta arjulongsi Hinchongpho Social Welfare Society NGO atum pen akerap pajirdam. Rupsing Singnar lapen ari sangho atum pen cherap chetodunsi sanghan pen chenglok tangka kerap pajirdam. Anparta alangtum local MAC, MLA lapen CEM atum aphan akerap kelongji aphan kesung kepho ahem asor pen kerap kelongji aphansi tovar cholangdinglo. Lapen komatne abangphu bangphi jongsi aning keme atum kerapdunji aning dole pute screen along kepaklangpon account number 7434010179372, IFSC UTBIORRBABG along kahumriji aphanta kachiningri padopon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.